Ein indikatión upp á, at tað kann vera gott lag, tað er tá ið at eg blívi við at, tað blívur við at hanga í heysinum á mær. Eg verði mest inspirerað í náttúruni, haldi eg. Og tó, altso, tað er soleiðis, at inspiratión kann koma soleiðis sum skot frá himli, nær sum helst. Tað kann vera eitt ella annað, sum onkur sigur, ella bara eitt ella annað, serliga viss man hevur verið og hugt onkrum film, ella verið í sjónleik, ella tá man upplivir okkurt mentanarligt, tað inspirerar meg øgiliga nógv. Men viss eg skal taka okkurt fram um okkurt annað, so haldi eg næstan, at tað, sum ber prísin, tað er tað at ganga í náttúruni. Ein ljósan summarmorgun, tá ið vindurin hevur lagt seg um náttina. Men sum eg sigi, so er hetta her við at kanska lurta eftir musikki. Nú skal eg bara finna. Her var tað. Sum eg haldi er deiligt at lurta eftir. Leonard Cohen. Kemur hann skjótt til Danmarkar, tíverri, so kann eg ikki fara til konsertina hjá honum. Tað er tað. Ah, ja. Tað, sum eg ofta geri, tað er, at eg seti meg bara og konsentreri meg. Tú veit, eg seti meg og lesi tekstin og andi djúpt og royni at liva meg inn í tann stemningin og síggja myndirnar fyri mær, hvat hetta er, ja. Og fyri meg so handlar hesin teksturin um eina ferð, eina lívsferð, og har Alexander brúkar havið sum kanska eina ótrúliga góða mynd upp á, hvat lívið hevur at bjóða. Og ómiðilbart so helt eg beinanvegin, at hetta skuldi nokk vera ein sangur, sum skuldi ganga í mól. Og so er tað nú eisini eitt við hesum tekstinum, men eg haldi eisini í heila tikið í mun til tað føroyska málið, haldi eg, at tað hevur ofta, rytman í føroyska málinum hevur lyndi til at vera eitt sindur í tríggjar fjórðadels takt, altso tað, sum onnur kalla fyri valstakt. Og so gjørdi eg eitt lag, faktiskt beinanvegin. Her stendur, tú veit, í bergsins rukkum, í bergsins hond, har hvítur eldur úr fingrum drap, og hugans ólög og lagnubrim og forskelligt sovorðið, so eg tonkti, tú veit, tað skal vera soleiðis, ja. Altso, eg gjørdi fyrst og so er tað. Men so tonkti eg, nei. Tá eg hugsaði meg um, at hetta her er ikki heilt rætt. Tað skal ikki vera soleiðis. Og eg helt ikki, at tað var so lætt at koma í gongd. Eg haldi, eg gjørdi fyrst eitt lag, sum, tað bleiv eitt sindur for nógv ein klisjé. Og tað, sum eg royni, tað er faktiskt at arbeiða á markinum millum klisjéina og so tað, sum yvirraskandi, ja. Tí tað skal helst vera, allir ingrediensirnir skulu vera har. Tað skal vera genkenniligt, og tað skal samstundis eisini gera fólk eitt lítið sindur bilsin onkustaðni, ja. Ná, fór hon handan vegin, tað var ikki akkurát tað, sum eg roknaði við, ja. Ferðin ígjøgnum lívið, ja, hon er sum ein ferð yvir havið. Tú upplivir ringar dagar við ódn og alt er øgiliga dramatiskt, og so upplivir tú eisini, tá tað er friðarligt og gott og blikalogn og sólin skínur og, men í útgangsstøðinum haldi eg, at lívið er positivt, jaligt. Tað er lívsjáttandi at liva. Og tí haldi eg, at grundtónin skuldi vera í dur. Og tað skuldi vera ein harmonisk akkord. Men av tí at lívið er so nógv annað afturat, so helt eg eisini, at so skuldi tað hava ein sovorðnan yvirgongd yvir í, kanska í eina disharmoni onkursvegna. So eg tonkti at byrja við ein durakkord og so fara yvir í ein mai. Gott nokk er moll, tað er melankolskt. Men ein maiakkord kann eisini vera rættiliga melankolsk. Eg byrji soleiðis her. Nú. Eg átti meg. Nei, bíða nú, umaftur. Eg átti mikið, eg átti nógv. Hatta er fyrsta linja. Og tað er nemliga hetta her. Eg átti mikið, eg átti nógv. Hatta er disharmoniin, ja. Eg havi teknað tað upp eisini, faktiskt, hvat eg havi gjørt. Her sær mann líka sum, at eg syngi, ja. Eg átti mikið, eg átti nógv. Da, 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 da. So er alt upp á pláss, ja. Tú sært her, tað er nakað sum, tað pikar nakað sum upp eftir, meira og meira fyri hvørja ferð, og so kemur alt niður á pláss. Átti mikið, átti nógv, sum bar mær hugna og frið í sál. Eg rak til meg sum dimman sjógv, ið vaks um botnin sum kunnugt var. Hesi vóru Mentanartíðindini á hesum sinni. Um eitt lítið bil kemur Gekkurin, og teimum, sum fara at spæla við har, ynskja vit góða eydnu. Vit fara at enda sendingina við at lata tykkum hoyra Elina Heinesen syngja egna lag sítt til yrkingina hjá Alexander Christiansen, Eg átti mikið, eg átti nógv. Gott vikuskifti. Eg átti mikið, eg átti nógv, sum bar mær hugna og frið í sál. Eg rak til meg sum dimman sjógv, ið vaks um botnin sum kunnugt mál. Og har var mál og eitt hvirlublak, ið valla visti eg var í nánd, og vestfalt kom meðan bátur rak, sum særdur fuglur mót harða strond. Og har var berg sum ein verald vond, eg gjalla kendi hvørt andlit skap, og í bergsins rukkum, og í bergsins hond, har hvítur eldur úr fingrum drap. Eg kendi rørast hvønn lið og lim, og hoyrdi látur í lýdd og logn, og hugans óløg og lagn og brim var veruleiki í míni ogn. Men ættin skifti og vindur kom, og alt eg átti sum fon tað var, og hvarv í skjálvta um eggjartrom. Tá var eg lítil, tá var